Da, evo, dobili smo i jednu insajdersku informaciju da bi kvalifikacije mogle biti polusunčane, polukišne, a utrka bi trebala biti sunčana. Pa mislim da će onda biti vrlo zanimljivo vidjeti jer očekujemo i da će se svi vozači obrušiti odmah sad na stazu, kao što vidimo točno tako je, jer svi su vani. Grio gume na baš nezgodnom mjestu. Da, evo ga i Bruno prolazi, da vidimo to njegovo vrijeme, 1.03.6, upravo ulazi u startnu ciljnu ravninu, zadnji zavoj, da vidimo njegovo vrijeme, to bi se moglo biti jako dobro, 1.01.2, 1.03.700. I sa 1.03.700 tek 6. pozicija i Ivan Mate Deranova, isto tako 7. pozicija 1.03. Znači Cviks ovdje ide isto jako dobro, 50, 51, da vidimo njegov Red Bull, koliko će on ovdje potegnuti, koliko može biti dobar i brz. Da vidimo korektno, taman koliko treba izaći na pasicu, da vidimo njegovo vrijeme, 1.03.800, 9. pozicija. Vidimo ovdje kako će proći, tu ga je Mihael Maluš propustio bez gubitka, ipak... Ali Ivan nam se izvrtio. Evo ga, tako da odmah problemi za Ivana, dok Bruno Radić 1.03.400, 2/10 bolje od svog vremena i za sada 4. pozicija od njega. Da, dobro, nije se puno njegov bolid proklizio ili se spinovao, vidimo sad ljubičasti sektor još brže. Desetinku je bolje. Tako, još brže ide. Mogu bi to biti prvi vozač koji bi išao na 1.02. Ako sad ne zezne ovdje, ja mislim da neće, mislim da imamo 1.02, da. Tako, evo. Da, 1.029. Tako. Hrabri, medium, soft. Sve ovisi kako su čuvali gume. Mislim da ovdje s ovom kategorijom vozača, evo, upravo su krenuli i mislim da je tu samo strategija medium, soft ili obrnuto. Vidimo, Frane gubi 2 pozicije. Frane gubi 2 pozicije i... So the fucking engine is half eight. What a joke. Će biti napeto ući u prvi zavoj, da vidimo kako će oni ući. Robert Beethoven upravo prolazi, druga pozicija na trakciji, ipak Frane ispred Roberta. To će biti napeto, to će biti sad gusto vidjeti. I jer njih trojica će ovdje voditi velike bitke. Evo vidi ga, i Beethoven se i dalje ne da. Beethoven ovdje ulazi sa vanjske strane, Frane ovdje ima prednost unutarnje strane, ali Beethoven se ne da. Beethoven ovdje grabi cijeli krug od jedan do drugoga. Ovo je strašno, Dino, ovo je strašno, ovo se ne viđa tako lako. Evo ga, Beethoven ipak za sada uspio je doći ispred Frane. Dino, ovakav krug, ovo je bilo nevjerovatno za pogled. Dovoditi stvari na svoje mjesto, jer Beethoven ovdje ide po prvu poziciju, a upravo Kimi upravo tu prelazi Ivana Šalinovića, da vidimo tu se vraća, vidimo tu Daniel Belac i Jack, tu su isto, ovdje je napeto za 5. poziciju, ovdje je borbenije nego ikad. Evo ga, i još jedan prolaz. Ovdje je 1.2 između Kimija i Ivana Šalinovića, ovdje je gužva, ovdje je dvoboj, troboj, peteroboj, šesteroboj, gridoboj bi se reklo, svi su oni tu zajedno, svi su u DRS-u i ovdje očekujemo stvarno čuda. Vodećima vidimo da Beethoven ovdje upravo prelazi Stefana, Robert ovdje i voze jedan uz drugoga. Tu će, da li će, da, Beethoven ovdje prolazi Stefana i tu će biti napeto sada, jer očito Beethoven je ovdje u svom elementu, dok Frane malo zaostaje, ali ništa strašno, očito se malo odmako da ga slučajno, ako bude neki incident, da ga ne pokupe. Tako, evo Stefan ovdje vraća, ima DRS i vraća tu poziciju. Da li će uspjeti na kočenju, tu se dolazi odmah ispred Beethovena, upravo prelazi jedan kod drugoga. Beethoven mu je sad u repu, sada Beethoven ima DRS
Da li će sad Beethoven vratiti opet nazad? Da, Beethoven vraća nazad tu poziciju, kotač uz kotač jedan od drugoga i opet prolaz Beethovena. Trećem, kako upravo prolaze kroz zavoj, prvi zavoj, uredno, korektno, tu je troboj, tu su tri paralelno, Stefano na prvoj, Frane na drugoj, Beethoven na trećoj poziciji i opa, evo ga, cijeli grid se izmiješao, Frane uspio doći na prvu poziciju. Opa, mislim da je bio mali kontakt između Beethovena i Stefana. Tako je, ako je dobro kamera ulovila. Je, a Frane je već odperio na 1 sekundu. I ovo je sad prilika Frani kakva se neće pružiti tako više, ponovo tako brzo. Boks. Da vidimo da li će... Box. Stay out. Hey, stop! Late now! Say, copy. I jednostavno oni moraju se blokirati jedan drugoga. Koje su njihove opcije? Da vidimo hard guma... Ja mislim da medium. Ne, evo ga, Beethoven stavlja medium. Beethoven je stavio medium. Da, dok je Stefano stavio hard. Opa. Iza Mihaela Mališa. Tu Beethoven ima puno više. Da vidimo sad ovaj prolaz, izlazi iz zavoja. Imaće DRS, da, i ERS. I tu bi trebao Beethoven proći jedan do drugoga i prolazi. Ipak Mihael Mališ nije se htio ni kurat previše. Ipak je odradio to maksimalno korektno, a Stefano, vidimo i Stefana je tamo iza i ide sada Beethoven u lov na Daniela Beleca. Evo ga i Daniel Belec na drugoj poziciji iza Frane Erjavca. Dario Fotak pada na treću poziciju, ali vrijeme je na mediumu dok je Kimi ovdje na hardu. I tu je sve samo ne riješeno što se tiče 4., 5., 6., 7. pozicije, jer upravo ovdje Kimi prolazi Mihu, odnosno pokušava proći. Miho vraća, ali ne. Kimi. Tako, Kimi ovdje prolazi, a vidimo da nam se Jack se retajero i odustaje od utrke. Ivan Šalinović na 7. mjestu, isto tako 3 sekunde kazne. Dok Beethoven malo, ali sigurno propada 3 sekunde naspram, da vidimo di su ova dvojica, jedan od drugoga. Evo ga, jedan od drugog, Miho i Daniel. Daniel je sad nešto ispred, Miho stišće, Daniel je ostao bez ERS-a i tu je Miho uspio se obraniti. Da li mu je to posljednja obrana, vidjet ćemo. Ajmo vidjeti koliko Miho ima ERS-a. Miho ima 10% više ERS-a. Beethoven izboriti kako god i rukama i nogama, ali mislim da neće uspjeti. Ne, evo, Stefano ga upravo prolazi. Tako je, sad na počinju. Ne da se, ipak se, Beethoven se ne da. Opa! Tu je došlo do nekog laganog kontakta, ali ipak Stefano prolazi. Beethoven ovdje ima DRS, da li će probati vratiti s vanjske strane, bit će teško, bit će skoro pa nemoguće. Evo ga, jedan uz drugoga, to je direktna borba za poziciju jer ni jedan ni drugi su bez, dok je Frane zbog ove gužve već na 8,2 sekunde, možda mu i bude dovoljno na kraju krajeva. Vodećeg, ajmo vidjeti, ispratiti Franu kako prolazi kroz startnu ciljnu ravninu. Frane 8,3 sekunde, prvi prošao kroz cilj, Stefano će proći kao drugi kroz cilj. Da li će mu biti dovoljno ovo? Stefano... Frane ostaje na prvoj poziciji. Tako je, jer je bilo 9 sekundi je ipak napravio Beethovenu. Za 3 desetinke je Frane pobjedio u utrci. Beethovena na drugoj, Stefano na trećoj, Dario Fotak na četvrtoj, Ivan Šalinović na petoj, Daniel Belac šesti, Miho na sedmoj. Ide Mihael Mališ, upravo prolazi kroz startnu ciljnu ravninu, a ovaj su ipak neočekivani malo rezultati.